ragazzi mo gli urlo un bono nell'orecchio e lo faccio spaventare BOOOOONOOOOOO bello Mattei scusami ma non farmi brutto Mattei era una piccola gag questo qua è innamorato di LCRs ragazzi dai buoni buoni calmi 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 ma no ma Michele ma non fai incazzare tutti gli streamer ma che devi fare incazzare tutti gli streamer si è preso male vabbè mi sono spaventato anch'io ma dai ma no scusami Mattei dai Mattei scusami scusa ti chiedo scusa non volevo farti dire male vai tranquillo perdonami vabbè scusami Mattei vai tranquillo un bacetto dopo ti gifto 10 sub 20 sub ti gifto ma si ma in chill grazie Gioele grazie Rivek grazie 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 grazie